Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Часиаты Алинӕ. Цыбыртӕй нӕ эфиры. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенкоимӕ. Проблемӕ ӕвӕстиатӕй иуварсгонд ӕрцыд. Фӕндаджы службӕтӕ асыгъдӕг кодтой Гуфтӕ, Къуайсайы хсӕн цы цъыфы зӕй рацыд, уый. Хӕрзарӕзтады хайады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой цъӕхдарӕнтӕ сног кӕнынмӕ. Цахӕм ног цъӕхдарӕнтӕй рафидаудзӕн горӕт? Абхазы столицӕйы президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенкоимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы уынаффӕ цыд Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕн шофырты бартӕ дӕттыны хъуыддаг фӕхуымӕтӕгдӕр кӕныныл. Банысан ӕрцыд, ацы фӕдыздӕхӕны куыст кӕй цӕуы куыд Уӕрӕсейы, афтӕ Хуссар Ирыстоны рдыгӕй дӕр. Дыууӕ бӕстӕ дӕр цӕттӕдзинад равдыстой дарддӕры ӕмгуыстадмӕ, цӕмӕй процесс фӕтагъддӕр уа ӕмӕ фарст аскъуыддзаг кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ арӕзт ӕрцӕуа. Фембӕлды кӕрон Гаглойты Алан ӕмӕ Сергей Кириенко кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Мӕскуыйы Ломоносовы номыл паддзахадон университеты ректор Виктор Садовничийӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы: Айс мын мӕ зӕрдӕбын арфӕтӕ дӕ гуырӕн боны цытӕн. Ацы бон фадат дӕтты, ӕмӕ дын банысан кӕнон де стыр хайбавӕрд Уӕрӕсейы хуыздӕр ахуырадон уагдоны райрӕзт ӕмӕ ног фӕлтӕр ахуыргӕндтӕ схъомыл кӕныны нысанӕн. Дӕ сӕргълӕудӕй Мӕскуыйы паддзахадон университет схызт бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ. Ныфс мӕ ис, дӕ лидеры курдиат ӕмӕ хорз къухдариуӕггӕнӕджы дӕсниад ӕмӕ бӕрндзинад зонадон проблемӕтӕ кӕй иуварс кӕндзысты ӕмӕ университет кӕй рӕздзӕн дарддӕр дӕр. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ дӕ бирӕвӕрсыг архайды. Республикӕйы уӕлдӕфон тыгъдад фехалын Уисты хъӕуы ӕнӕзакъонӕй ӕвӕрд пост ӕмӕ Тъирипъоны каналы донхӕры проблемон фарстытыл дзырд цыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлды. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ хӕстӕг гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты 124-ӕм фембӕлд. Дзырд сӕйраджыдӕр цыд ӕдасдзинады фарстытыл, афтӕ ма республикӕйы уӕлдӕфон тыгъдад гуырдзиаг ӕнӕпилотон аппараттӕ кӕй фехӕлынц, уый фӕдыл дӕр. Мы, как правило, обсуждаем на этих встречах вопросы, начиная с вопросов безопасности, это нарушение государственной границы, это нарушение воздушного пространства Республики Южная Осетия. И, как правило, акцентируем на наше внимание, внимание международных представителей на наиболее значимых и важных из них. На этой встрече, тоже без исключения, мы поднимали вопросы, имеющие такое наиболее важное значение для нашего государства. Как правило, мы на этих встречах обсуждаем вопросы, которые прошли, или инциденты, да, точнее, которые прошли с момента прошедшей встречи. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг Коцты Егор ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны делегацийы уӕнгтӕ радон хатт ӕрдзырдтой Уисты хъӕуы ӕнӕзакъонӕй цы пост ӕвӕрд ӕрцыд, уый сисыны фӕдыл дӕр. Хуссар Ирыстон дарддӕр дӕр кусдзӕн ацы фарстытыл. Он явился таким дестабилизирующим фактором и, как говорили на технических встречах, которые проходили сразу же после установки этого поста, это было политическое решение. И, конечно же, мы понимаем прекрасно, что следующее политическое решение должно быть о его снятии. И принимая во внимание те процессы, которые происходят ныне в Грузии, они, возможно, не дают властям принять соответствующее решение. Но обсуждение этого вопроса продолжается. С нашей стороны этот вопрос ставится каждый раз. И мы надеемся, что этот вопрос все-таки будет разрешен. Есть вопросы, связанные с нарушением режима государственной границы представителями миссии наблюдателей Европейского Союза. И Я так думаю, судя по реакции, судя по ответам международных представителей, главы миссии наблюдателей Европейского Союза и сопредседателя от Евросоюза на дискуссиях в Женеве, что этот вопрос, скорее всего, будет разрешен, поскольку после того, как это было озвучено, нарушений со стороны миссии не было. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ ма боны фӕткмӕ рахастой Джерибоны каналы донхӕрӕфарст дӕр. Стороны подтвердили намерение о подаче поливочной воды для, естественно, грузинская сторона заботится о своих потребителях, а юго-осетинская сторона заботится о своих потребителях поливочной воды. В прошлом году у нас был достаточно успешный сезон, и есть надежда на то, что в этом году он тоже пройдет не хуже. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмы фӕлгӕтты радон фембӕлд уагъд ӕрцӕудзӕн 21 июны. Биазырты Стелла, Владислав Пащенко, Медойты Ренат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Абон райсом Гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндагыл рацыд цъыфы зӕй. Фӕндагыл ахизӕнтӕ нал уыд, фӕлӕ фӕндаджы службӕтӕ проблемӕ уайтагъд аиуварс кодтой. Демӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регина. Къӕвдатӕ стыр зиан ӕрхастой Гуфтӕ Къуайсамӕ цы фӕндаг цӕуы, уымӕн. Ам рацыд цъыфы зӕйтӕ. Ныртӕккӕ дӕр фӕндагыл къӕвда йӕ уарынӕй не рлӕууыд. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, фӕндагон службӕтӕ сӕумӕрайсомӕй фӕстӕмӕ сыгъдӕг кӕнынц фӕндаг. Цӕмӕй ауылты чи цӕуа, уыдон ӕдӕрсгӕ ӕмӕ ӕнӕфыдбылызӕй фӕхӕццӕ уой бынатмӕ. Цъыфы зӕй рацыд райсомӕй раджы. Ӕввахсмӕ йӕ куы фенай, уӕд фӕндаг ис мӕгуырау уавӕры. Бӕрӕг у, хӕхты къӕвда ӕнӕрлӕугӕ кӕй фӕуарыд. Цъыфы зӕй йӕ разӕй рахаста бӕлӕстӕ ӕмӕ стыр дуртӕ. Сразу горӕтмӕ дзырдтон, Сослан Кучевмӕ фӕдзырдтон, ма сразу техникӕ ӕрбарвыстон ма йӕ сыгъдӕг кӕнынц. Машинӕтӕ дӕр нӕ лӕууынц бирӕ, куыд ӕй сыгъдӕг кӕнынц, афтӕ машинӕтӕ уарзынц, ма та стӕй дарддӕр сӕ куыст кӕнын байдайынц, цӕмӕй ма фӕстиат кӕной, чи кӕдӕм цӕуы, сӕ куыстытӕм цӕуынц хъуыддагы фӕдыл. Уый тыххӕй дзы пробкӕтӕ дӕр не рӕзы. Стӕй къӕвдатӕ куы уа, нӕмогӕнӕн иросаута нӕуӕгӕй дӕр фӕлӕ сыгъдӕг кӕнын байдайынц, ма сӕттӕ вӕййын байдайынц, нӕуи куыддӕр ссӕуы, афтӕ нӕм горӕтӕй ӕрбасӕнц, ма та сыгъдӕг кӕнын байдайынц. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Вандайы ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр къӕвдатӕ иннӕ хъӕутӕн ницы зиан бакодтой. Кӕд тӕссаг вӕййы донивылдтытӕ ӕмӕ цъыфы зӕйтӕй, уӕддӕр. Нам нӕхъӕн ӕхсӕвӕры къӕвда, ма хермохмӕ къӕвдатӕ куы вӕййын байдайы, уӕд нӕм тынг тӕссаг вӕййын байдайы, кӕм цъыфы зӕй роса, кӕм нӕм дон райвӕлын байдайы, фӕлӕ ӕхсӕв фӕрсы нӕм нӕма донивылдтытӕ ницы и, хъӕуты дӕр ницы нӕма нӕм ницы информаци, фӕлӕ вроде бы фӕндӕгтӕ нӕма дзӕбӕх сты. Тӕрккъӕвдатӕ тӕссаг сты стыр Леуахийы былтӕ куы акӕла, уымӕй дӕр. Фӕлӕ нырма уавӕр у сабыр. Фарон ацафон бафидар кодтой Леуахийы былгӕрӕттӕ дӕр. Дзауы район у ӕрдзон фӕзындтӕ арӕхдӕр кӕм хъыгдарынц, ахӕмтӕй сӕ иу. Фӕлӕ ӕппынӕдзухдӕр цӕттӕ сты ӕрдзон фӕзындтӕ аиуварс кӕнынмӕ. Четкъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕйы спорты райрӕзтмӕ йе стыр хайбавӕрд ӕмӕ йӕ райгуырдыл 90 азы сыххӕсты цытӕн легендарон футболист ӕмӕ спорты ветеран Тедеты Ӕхсар хорзӕхджын ӕрцыд бузныджы фыстӕг ӕмӕ ӕвзист майданӕй. Ахӕм кады аккаг ӕй скодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. Цытджын церемонийы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. Абон фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты кад кодтой легендарон футболист, спорты ветеран Тедеты Ӕхсарӕн. Уый бирӕ рӕстӕг рухс кодта спортуарзджыты зӕрдӕтӕ йӕ хъазтӕй ӕмӕ ма архайдта командӕйы уӕлахизмӕ разӕнгард кӕныныл. Зындгонд футболист ӕрӕджы банысан кодта йӕ 90-ӕм азы юбилей ӕмӕ йын уый цытӕн абон лӕвӕрд ӕрцыд бузныджы фыстӕг. Хорзӕхджын кӕныны церемонийы агъоммӕ комитеты сӕрдар Гасситы Сослан банысан кодта республикӕйы спортивон историмӕ Тедеты Ӕхсар цы стыр хайбавӕрд бахаста, уый. Хъыгагӕн, адӕймаг ӕвӕццӕгӕн алкӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм, байдал сӕмӕн ӕвӕццӕгӕн зонӕн дӕр нӕй. Фӕлӕ иу ӕртӕ къуыри размӕ нӕм куыстмӕ газет ӕрбахӕссын байдӕнчмӕ. Статья уыдис, ома номдзыд спортсмен, ӕнтыстджын футболист Тедеты Ӕхсарыл 90 азы сыххӕст ис. Мӕ рӕстӕг йӕ гыццыл мӕ зӕрдӕмӕ худгӕ дӕр бакодта, иннӕрдыгимӕ тынг бацымыдис кодта. Фӕстӕ Хуриты Батрозмӕ дӕр фӕзырдтон мӕ уыйас хорз ныхӕстӕ мӕ хъарм ныхӕстӕ загъта сымахырдӕм мӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Ӕз ӕвӕццӕгӕн ахӕм адӕймагӕн йӕ ӕнтыстыты, йӕ фыдӕбоны, йӕ райгуырӕн боны фӕрсты куы ахизӕм, ӕвӕццӕгӕн зӕгъӕн растдӕр нӕ рауайдзӕнис. Гасситы Сослан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, спорты ветерантӕ сты ӕвзонг спортсментӕн цӕвиттон, уӕлдайдӕр та советон азты спорты бӕрзӕндтӕм чи схызт, уыдон. Мын ахӕм хъуыды ис сӕрды дӕр, куысты дӕр мӕ кӕстӕр хистӕрӕй исын байдайон сӕвиттон. Мӕ уӕлдайдӕр сымах хуызӕн ӕгъдауджын, ӕнтыстджын ӕмӕ номдзыд куы вӕййын байдайон хистӕр дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, кӕстӕрӕн дӕр ӕнцондӕр у сӕрӕн дӕр, йӕ сӕр аразын дӕр, мӕ фӕндаг дӕр вӕййын байдайон кадджын. Мӕ та сӕрӕнбон бирӕ, ноджыдӕр дзӕбӕх гуырӕнбонтӕ зӕгъӕд де ввахс адӕмимӕ, дӕ бинонтимӕ, нӕ иумиаг хӕдбар Ирыстоны. Республикӕйы спорты рӕзтмӕ стыр хайбавӕрды тыххӕй Гасситы Сослан Тедеты Ӕхсарӕн радта бузныджы фыстӕг ӕмӕ зӕрдылдарӕн ӕвзист майдан, ӕмӕ йын ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодта йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Мӕн ахӕм ӕвзист майдан дӕр и, зонын ӕй, дампъалиттаг дӕ. Уым ис тыхджын жор, кӕсы жормӕ, ирон адӕм сӕвынч кувынмӕ Мады Майрӕмы жор. Мады Майрӕмы жоры номӕй уый йын ӕвджис. Ирыстоны здӕйттӕ жуӕрттӕ ис, зӕдтӕ, дауджытӕ иуылдӕр ӕххуысгӕнӕг. Тедеты Ӕхсар ӕрдзырдта футболӕй хъазын хӕрзчысылӕй кӕй райдыдта. Курдиатджын футболистыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой ӕмӕ йӕ бакодтой «Спартак»-ы командӕйы скондмӕ. 3 азы фӕстӕ уый ссис Советон Цӕдисы чемпион. Фӕстӕдӕр Тедеты Ӕхсармӕ сӕ хъус ӕрдардтой Гуырдзыстоны фӕсивӕдон командӕйы тренертӕ ӕмӕ йӕ ӕрбахуыдтой командӕмӕ. Ӕхсары ӕрмӕстдӕр хъуыд йӕ мыггаджы кӕрон «Швили» бафыссын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Тедеты Ӕхсар куыд райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг патриот, афтӕ не сразы. Тренер Кикнадзе Арчил уыди хевӕд. Мӕ мын афтӕ, Калак Динамойы дам дӕ фӕнды хъазын, зӕгъ, Ошума дам, ерын дам же дыууӕ ирон хъазы, ӕртӕ абхазы, иу грек, иу уырыссаг. Мӕ дам национальный команда разан мах ирон. Мӕ дам Тедиашвили ныффыссы ссыд, мӕ дам Калак Динамойы хъазы. Базар бастам, уый тыххӕй та уӕддӕр та мын загътой, дӕ мыггаг раив, мӕ уый тыххӕй нал ацыдтӕн. Ӕхсар баззад йӕ республикӕйы иугонд командӕйы сконды ӕмӕ дарддӕр архайдта йӕ Ирыстоны кадӕн. Тедеты Ӕхсар йӕ ном сызгъӕрин дамгъӕтӕй ныффыста республикӕйы спортивон историйы, куыд спортсмен ӕмӕ куыд тренер, афтӕ дӕр. Спорты, футболы бирӕ спортсментӕ радтам. Второй школайы учениктӕй 6-ӕй хъазыдысты Зӕджыхъӕуы «Спартак»-ы. Мӕ ӕрцахстой фыццаг бынат Союзы чемпионами Советского Союза ссысты. Мӕ уыдон иуылдӕр сты мӕ учениктӕ. Ӕхсар ма загъта бузныджы ныхӕстӕ комитеты сӕргълӕууӕгӕн йӕ хъусдарды тыххӕй ӕмӕ йын загъта стыр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Балӕггад бирӕ, мӕ ном мын ссардтат, мӕ дынджыр бузныг. Спорты дӕр ерын дзӕбӕх ӕнтыстдзинӕдтӕимӕ, дзӕбӕх хъуыддӕгтӕ уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, нӕниз у, нӕ маст у, цы дын бантыса, уыцы амондты Хуыцау раттӕд. Кӕронбӕттӕны ма Тедеты Ӕхсар йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, йын ӕхсызгон у, Хуссар Ирыстоны кӕй ис бирӕ спортивон секцитӕ ӕмӕ арфӕ ракодта спортсментӕн, цӕмӕй ӕппӕтдунеон спортивон аренӕйыл ӕвдисой сӕ арӕхстдзинад. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Хӕрзарӕзтады хайады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой цъӕхдарӕнтӕ сног кӕнынмӕ. Куыстытӕ райдыдтой вокзалы территорийӕ. Цахӕм ног цъӕхдарӕнтӕй рафидаудзӕн горӕт ӕмӕ цы рӕтты ӕрцӕудзысты сагъд, уый фӕдыл у нӕ дарддӕры бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Цхинвалы хӕрзарӕзтады хайады кусджытӕ кусынц горӕты центрты ӕмӕ паркты павловниты талатӕ садзыныл. Ацы бӕлӕсты мыггаг сӕйраджыдӕр рафидауын кӕнынц парктӕ ӕмӕ фӕзуӕтты. Рӕзы тагъд, ӕрмӕст ӕй фӕхъӕуы донӕй ӕфсадын. Куыстытӕ байдыдтой цалдӕр боны размӕ. Нымал байдыдтам вокзалӕй. Вокзалы ныссагътам павловнятӕ. Павловня ахӕм сорт у, кӕсы дӕтты тынг бирӕ кислород, воздух сыгъдӕг кӕны, мӕ тагъд рӕзы. Цалдӕр азмӕ уже цалдӕр метр кӕны. Павловнийы бӕлас арӕх ӕмбӕлы Уӕрӕсейы, сӕйраджыдӕр та Кавказы ӕмӕ Стъараполы горӕтты. Ныр ацы бӕлӕстӕ срӕсугъд кӕндзысты горӕт Цхинвалы уынгтӕ дӕр. Хӕрзарӕзтады хайады кусджытӕ дарддӕр дӕр садздзысты декоративон бӕлӕсты мыггӕгтӕ. 400 бӕлас ӕрластам. Паркӕджы мӕнӕ хъуамӕ байтауӕм. Вокзалы, горӕты Исакы уынгыл. Мӕ ма кӕмдӕриддӕр горӕт шух кӕны, алы ран дӕр дзы хъуамӕ байтауӕм. Горӕты администрацийы ма нын куыд загътой, афтӕмӕй павловнитӕй дарддӕр ма райстой сумахы бӕласы талатӕ дӕр. Уыдон та ныссагътой Мӕскуыйаг микрорайоны. Цӕмӕй сӕ ма сӕттой ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕной, уый нысанӕн Гӕбӕраты Алан радон хатт ӕрсидт цӕрджытӕм. Курӕг дӕн адӕмӕй, цӕмӕй сӕм иумӕ фӕкӕсӕм, кӕмӕн йӕ бон уый дон дӕр кӕнӕд, хъыгагӕн нын джузи давгӕ дӕр кӕнынч. Курӕг дӕн адӕмӕй дӕр, цӕмӕй сӕ бахизӕм. Ӕрӕджы ма горӕты хӕрзарӕзтады хайады кусджытӕ куыстой Сталины уынгыл дӕр. Уым та ныссагътой тӕгӕр бӕласы талатӕ. Чысиаты Динара, Гӕззаты Лена, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕут 4 апрелы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знавры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст, изӕры уардзӕн къӕвда, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы 6. Дзауы районы ивгӕ асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы 4. Къуайсайы дӕр ивгӕ асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы 4. Ленингоры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст, изӕры рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 16, ӕхсӕвы 9 градус. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ивгӕ асӕст, изӕры уардзӕн къӕвда, бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы 7. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.